co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko budki. Nie miał włosów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co? Dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż 2+3+8. I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę 100. Dawno temu babcia z dziadkiem piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobro zrobię. I co? Że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że właśnie z nich dorośli. I co?